it is now time for my favourite part of the week. It's the hwiangerdd time, isn't A it? fi hefyd. Don't stop smiling about I get it. to inflict a You bit of know how much I poen. hate this. I am doing this. Da ni'n canu can fach efo Matt. Achos da ni gyd yn gwybod, we all know, bod canu yn helpu i ni ddysgu. Ynddi? I'm not sure. It's part of the process. Too sure. I'm sure. It gives me a bit of pleasure hefyd. Oh, I'm glad it gives you pleasure. Reit te, mae hwiangerdd hyfryd. Heddiw, okay. Very deep and meaningful i ni heddiw. Okay. I'll give you a quick translation cyn i ni Please, wneud y Gymraeg. please do. Have you ever been sailing? Yes, in a frying pan. The wind blew me to the Isle of Man and there I've been crying. Mae'n eich chi'n falch yn dydi? Ydy, mae'n well yn Gymraeg. Ydy, mae o'n Yes, well yn in a frying Gymraeg. pan. Ie, reit te. Fuoch chi rioed yn Morio. Fuoch chi roed yn Morio. Morio, fel sailing, iawn. Sailing. Wel do, Wel, do. mewn padell ffrio. Padell ffrio. Chwythodd y gwynt fi. That's a big word. Chwythodd. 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 The wind blew me. Chwythodd y gwynt fi i'r Eiloman. Eiloman. Which isn't the proper Welsh for Isle of Man, ond Eiloman. Okay, Eiloman, that's fine. A dyna lle bu mi'n crio. Dyna lle bîm yn crio. Un crio. Okay. That's where I was. Oh, Crying. sad, isn't it? Yeah, Sad for a nursery rhyme. Bach yn odd, really, ynddi? They're all a bit weird, aren't they? Nawn ni ganu. Dych chi'n hapus i ymuno hefo fi? Ydyn. Nawn ni weld. 1, 2, 3. Fuoch chi roed yn Morio, wel do mewn padell ffrio, chwythodd y gwynt i'r Eiloman, a dyna lle bu mi'n crio. Short and sharp. I like that. Short and sharp. Nes i ddim clywed Bethan yn uchel iawn, y Oedd o'n dweud y uchel? gwir. O, alto. Alto. Okay. Be am ni drio fo eto? Efo dipyn bach mwy o omff, ie? Pam ddim? Ie. Ti o fi, da iawn, da ni mewn yna. Right. Come on, Ron Bethan, dwi eisiau dy glywed In the fi. name of Dysgu. Iawn. Okay. 1, 2, 3. Fuoch chi rioed yn Morio, wel do mewn padell ffrio, chwythodd y gwynt fi'r Eiloman, a dyna lle bu mi'n crio. I love your actions too. Hey, da iawn. O hwnna, well o lawer. Fi'n falch. In the name of Dysgu.